СихагӀволчу АллахӀа боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман диллина долу нах, «قوا أنفسكم», шайн синош лардайша, «وأهليكم», шайн доьзал ларбайша, «نارا», цӀарах ларбайша уьш, «وقودها الناس والحجارة», и ягош йолу цӀе догӀмех и, тӀулгех и латийна ягош йолу оцу цӀерах лардайша боху шайн доьзалш, шайн синош боху сийлахьволчу АллахӀа. Уьш Ӏамабар, уьш ларбар хӀун дара боху Ӏеламнаха? Уьш Ӏамабар дара-кх, дин царна довзийтар дара-кх, царна гӀиллакх Ӏамадар дара-кх, «وادعوهم إلى طاعة الله», цаьрга кхайкхийша шайн доьзале, АллахӀан муьтӀахь хилар Ӏамабайша шайн доьзал боху. Уьш нагахь санна аша оцу кепара уьш кхиабахь, тӀаккха шу шайн доьзал ларбийраш хир ду шу боху вай. Варе, юхатохийша и шайн доьзал. Шайна Ӏазап хир долчу хӀуманах юхатохийша уьш. И доьзал шайн цхьа шайн бекхам хир болчу хӀуманах юхатохийша боху. Уьш нисбайша нийсачу новкъа тӀехь. Дин Ӏамадайша царна, тӀаккха шу шайн доьзал ларбийраш хир ду шуна вай боху. Уггара Дала хӀокху дуьненан марзонах вайна елла йолуш йолу марзо доьзал бу-кх вай. ХӀокху дуьненан марзо, дуьненан даьхни, хӀара ша долу Ӏалам хьо дӀахӀоттийна, хьо дӀахӀоттийчахь, хӀокху дуьнен чохь мел болу бахам хьайниг бу хьуна аьлла хьуна дӀабеллачахь, хьо цу доьзал, оцу дуьненан бахамах хьуна хийла мел стаг ву, миллиардашкахь ахчанаш долуш, ирх охкуш, хӀокху дуьненан хӀуманах цхьа а смысл йоцуш, кӀордош долу хӀума ма ду иза. Мел бу оцу дуьненан хазаллех, хӀара ша долу дуьненан самукъадалар шегахь долуш лаьттачехь сингаттамаш болуш. Амма оцу хьан доьзало, цо хьо дуьнен чу айхьа воккха, вехаш, айхьа еш йолуш, йоккхуш йолуш йолу хан, айхьа доккхуш долу ахча, хьан вахар, хьан ойла смысл еш, цунна цхьа маьӀна доккху цо оцу хьан вахаро. Дала хьан уггар хазаллех, уггар хьо дуьненан марзонах йоккха марзо йина и хьан доьзал. Нагахь санна и хьан доьзал ахь ийман чохь болуш, ахь нагахь санна гӀиллакхехь болуш, ахь уьш хаза кхиийнехь, цул тӀаьхьа хьо царах хьан дуьнен чохь хьайн дахарехь, царах воккха вийвеш хир ву хьо. Хьо веллачул тӀаьхьа Дала хьуна цул тӀаьхьа хьуна пайдехь болуш доьзал бийр бу хьуна иштта. Ва пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг веллачул тӀаьхьа цунна ша йолу Ӏамал дӀахедаш ю хьуна аьлла, إلا من ثلاثة, кхаа хӀуманах доцург, цунна хуьлуш йолу ял дӀахедаш ю хьуна цунна стаг веллачул тӀаьхьа, цунна тептарш дӀакъовлуш ду хьуна, إلا من صدقة جارية. Садакъатун джариятун хӀун яра? Хьо веллачул тӀаьхьа наха ахь цхьа дика болх бина, масала, цхьанхьа хи даьккхина хуьлийла ахь, наха цунах хи оьцуш мел ду хьан сагӀа ду хьуна иза. Хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа оцу чуьра наха хи мел оьцу, сагӀа хьо веллачул тӀаьхьа дӀакхочур долуш ду хьуна иза. Иштта и санна долуш долу хӀума, муьлхха Ӏамала, ахь цхьа дика Ӏамал яр, и наха цунах пайда оьцуш мел ву, цунах ял дӀакхочуш ю хьуна. Цу стегана оцу хӀуманах и дӀакхелхинчул тӀаьхьа дика Ӏамалш тӀеэцнаш лаьттар ду хьуна. والعلم ينتفع به. Ӏилма ахь цунах, ахь цхьа Ӏилма, муьлхха Ӏилма, дуьненан Ӏилмах хуьлийла иза, дин Ӏилмах хуьлийла иза, муьлхха Ӏилма дала ахь цхьа Ӏилма керла хӀума нахана охьадиллинехь, цу Ӏилман царна наха пайда оьцуш мел ду, царна цунах хуьлуш йолу ял а цунна дӀакхочур ю хьуна аьлла вай пайхамар. أو ولد صالح يدعو له. Я цо дика Ӏамийна доьзалхо валахь, ийман чохь цо Ӏамийна и доьзалхо валахь, оцу доьзалхочо цунна мел дина долуш долу доӀанаш дӀакхочур ду хьуна. Дала цунна ял язйо ю хьуна, и стаг дӀакхелхинчул тӀаьхьа, оцу доьзалхо цунна ийман чохь мел ву, цо доӀанаш мел ду, цунна ял дӀакхочур йолуш ю хьуна боху. И доьзал ахь дика кхиийнехь, ахь ийманехь уьш кхиийнехь, и доьзал хьан ийманца кхиарца царна цу стагана хӀун хуьлу цунах боху? Оцу стагана и доьзалхо муьтӀахь хуьлу хьуна цунна, цу доьзалхочун дуьнен чохь, эхартахь цунна пайдехь хуьлу хьуна и доьзалхо, ахь нагахь санна и ийман чохь и кхиийнехь. Ва пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: ما من مولود إلا يلد على الفطرة. Цхьа а доьзалхо ма вац хӀокху дуьнен чу волуш, АллахӀ Дала Ӏибадат, Дела цхьаъ веш волуш бен, ша Дала цӀена волуш дуьнен чу кхоьллина бен, цхьа а доьзалхо вац. فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه, аьлла вай пайхамар. Амма цуьнан дас-нанас керста а цо во хьуна иза, яхӀуди дине а цо во хьуна иза, мажуси дине а, цӀеран Ӏибадат деш волчу дине а, оцу дас-нанас во хьуна аьлла цо. Доьзалхо дуьнен чу ваьлча вайга ма-аллара, цӀена листок, и къолам Ӏоттаза лаьтташ долу цӀена листок санна ву хьуна хьуна Дала хьавелла хьан доьзалхо. Нагахь санна оцу кехат тӀехь ахь диканиг цунна язъехь, и доьзал и диканиг лелош дӀачекхвер волуш ву хьуна хьан иза. Нагахь санна ахь цунна тӀехь вониг ахь цунна язъехь, иза вочу хӀуманца, вон гӀиллакхашца иштта чекхволуш хир ву хьуна иза. Дала хьуна вай массарна хьавелла волуш волу доьзалхо, массо а Дала цхьатерра цӀена болуш хьабелла бу шуна уьш. Вай Ӏамош бу шуна и доьзал, и дика доьзал балахь вайнаш бу шуна уьш, вай Ӏамийна бу шуна уьш. Нагахь санна гӀиллакх доцуш, нагахь санна уьш вочу амалехь, Ӏеса болуш уьш кхиъна, уьш кхидӀа уьш балахь, вай Ӏамийна бу шуна уьш. Вай хецбитар бу шуна уьш Ӏама а ца беш. Мелла доьзал бу вай. Хийла оцу Делан нене хьаьжжина хуьлу, хийла дикачу ден доьзала вон амалш йолуш доьзал хуьлуш ма хуьлу. Амма доьзал и бахьана хӀун дара? Оцу дас шен доьзала терго ца яр хуьлу цунна. Ша нахана юкъахь дӀалелчхьана, шен доьзал ледара битар бахьана долуш, хецбитар бахьана долуш, дала долуш хуьлу. Хийла мел доьзал бу, и чохь шен дас-нанас лелош долу. Нагахь санна цара пича буч уьш балахь, доьзал пича буч хуьлу, чохь берш Ӏеса лелаш балахь, Ӏеса лелаш уьш хуьлу, чохь болчара малар молуш далахь, малар молуш уьш хуьлу, оцу шен деге, ненегара цара хьаоьцуш долу гӀиллакх, цара оцу доьзалхочун ша волу, ша долу Ӏилма цуьнгахь ма ду цунна. Уггар сийлахь дерг и да-нана ма ду цунна. И цара лелош дерг царна дика, вуй хаа ма ца хаьа, цара лелош гуш дерг бен хаа ма ца хаьа царна. Цундела цаьргара ша долу хӀума хьаоьцуш ду хьуна. Хийла мел доьзал бу, оцу шен чохь шен дас-нанас лелош долу Ӏибадатан, уьш цара лелош долу Делах церан кхерар, хаза гӀиллакх, и ган а гуш, цаьргара масал эцна мел хала дикачу кӀентан ден, дикачу доьзала, хаза доьзал кхуьуш мел бу уьш вай. Цундела вайна вай доьзал вай кхиабаре тера бу шуна уьш боху. Вай доьзал кхиабара, вай и доьзал кхиабо вай, вай коьрта Ӏалашо бу хӀара вай хьалакхиочу хенахь. Вай коьрта дукхахболчара Ӏалашо иза доьзалхочунна ша цунна яа а оьцу, ша цунна мала а хуьлуьйту, ша цунна тӀейоха а хуьлуьйту, школе лела а веза иза, балха воьду иза, цунна дешийта вахийта веза иза, цунна деша а дешийтина, и доьзалхочун зуда а ялийна, я йоӀ цӀера ялийтина, и йоӀ дӀанисъян гӀерташ, кӀант дӀанисван гӀерташ, вай ша йолу Ӏалашо и да шен доьзал гучубаьлчхьана дуьйна, оцу ден шен доьзал вехаш хуьлу и стаг. Коьрта Ӏалашо, и цунна хьо дуьнен чохь долу хӀума ша дерриг дӀанисдалийта гӀерташ. Амма вай коьрта Ӏалашо хӀун хила езаш яра оцу вай доьзал? Нагахь санна и доьзал кегий болчарна бай, и кегий болчарна Ӏемаш ма бу уьш. Кегий болчарна ахь шайн коьрта чу диллинарг, шайна чу диллинарг бен, цара хьалоцуш йолу хан ма ю, массо а дика хӀума, вон хӀума хьалоцу хан ю вай. Вай доьзал Ӏамо безаш болу хан, уьш кегий болу хан ма ю уьш. Уггар хьалхара вай оцу доьзал Ӏамо дезаш дерг. ГӀиллакх хуьлийла царна, дин хуьлийла царна, ламаз дан хуьлийла царна. Вай пайхамар ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, 7 шо кхаьччхьана оцу шайн доьзал ламаз дан Ӏамаделаш аьлла, ламаз дайталаш оцу шайн доьзале. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 7 шо кхаьчча хӀунда аьлла те иза? 7 шо кхаьччахь бер шен дегӀан ша цӀано ян барамехь кхиъна ваьлла доьзалхо ву иза. Шен дегӀан ша цӀано ян хьола тӀе ваьллахь, вай пайхамар цу хенахь дуьйна цунна ламаз дайталахь аьлла. Вай мел хуьлу вай 10, 11, 12, 13 шо кхаьчча, хӀинца кегий бу уьш бохуш. Вай цӀахь бер, вай доьзал малбина Ӏад аш. Амма вай доьзал вай дика Ӏамадар, вай дин Ӏамадар, вай царна гӀиллакх Ӏамадар, вай доьзал вай кхиабар вайн эхь ма ду иза. Эхь бохуш долу хӀума, таханлерчу дийнахь вай хьалха баккхийчу наха даима вайн гӀиллакх Ӏамочу хенахь, эхь бохуш долу хӀума дара вай даим лелош. Хьанех эхь ду хьуна и нахах? Даим оцу эхь ду бохуш хӀумано сецавара массо а стаг. ГӀиллакх нагахь санна хьоьгахь дацахь, гӀиллакхехь дац эхь лелориг, эхь ду хьуна и. Даим тӀехтохуш дара и эхь ду хьуна боху. Нагахь санна хьо къонахалла бохучун тӀедехчахь, къонахалла дац хьуна иза. Хьоьгахь эхь яц хьоьгахь, эхь ду хьуна иза. Къонах вац хьо, эхь ду хьуна иза. Массо а хенахь даима вай лелош дерг эхь дара вай лелош долу дош. Оцу эхьо бохуш долчу хӀумано дуккха нах юхаберча, цхьана дозанехь юхаберча, гӀиллакх бохуш долу хӀума лардойтуш дерг хӀун дара вай? Эхь дара. Къонахалла лардойтуш дерг хӀун дара? Эхь дара. Амма тахана доьзал кхиош муха бу вай? Къаьсттина кегара хьалакхиъна болу кегий да-наной. Эхь дац хьуна хьайн дакъа даккха. Тахана эхь доцуш дерг ду хӀара дуьне. ХӀокхунна шен дакъа даккхар сан, дӀонаг ю сан цхьа эсал. ТӀаккха дӀадийца даьккхича боху, хӀокхунна шен дакъа даккхар шен боху шега муьлханиг ю хаьа хьуна боху. Я воккха а вац цунна, я жима а вац цунна, ахь цунна дов деш бехк боккхуш, ахь цунна дӀаалахь, дарране я воккха а, жима а воцуш шена дуьхьал луьйш йолу. И ю и шен дакъа доккхуш шега боху. Иштта кхиъна бу вай тахана доьзал. Иштта кхиъна болуш болу доьзал, хӀун доьзал хир бу вайна цара? Иштта кхиъна болуш болу доьзал ша иштта кхиош болчун цунна ца хаьа. Ша воккхачун лерам бан Ӏамош воцуш волу доьзалхо, и воккха хилчахь, и кхиъна ваьлчахь, шеца а цо лерам хир боций ца хаьа цунна. Нагахь санна нехан баккхийчаьрца царний оцу шен доьзална цо лерам бан Ӏамош бацахь, воккха ву хьуна, эхь ду хьуна цунна дуьхьал ма лелахь, хаза дац хьуна, гӀиллакхехь дац хьуна, и хьуна эхь ду хьуна иза, иштта хьо лелахь бохуш, вай нагахь санна оцу доьзална иштта Ӏамош вай дацахь, и царна вай хьоьхуш дацахь, вай муха доьзал кхуьур бу вай? Иштта и доьзал кхиабар царна сагатдеш, вай хьуьжаре, вайн ма-хаъара, хӀора шарахь оцу хьуьжарех Хьан балош бераш. Цу берашна ламазах дерг Ӏамадан гӀерта вай. Царна Къуръан деша, Къуръан тӀехь болх байта гӀерта вай. Царна гӀиллакх Ӏемар дацара те, хӀара вай хьалакхуьуш долу чкъор муха кхуьур дара те вай, толур дацара те вай и бохуш долу, оцу хьол тӀехь кхиадан гӀерта вай хӀара вай доьзал хьалха. Тахана шу дайшна, нанойшна, шу дедайшна тӀехь, и шайн доьзал ийман чохь кхиабар шуна тӀехь ма ду иза. Нагахь санна шайна оцу доьзална дӀадала шуна дика дацахь, Ӏилма дацахь, я дийца хууш гӀиллакх дацахь, хӀокху кхайн доьзална мича бахийтичахь дика хӀума Ӏемар дара те? ХӀорш стенга бохуьйтур бара те? Дин муха Ӏамадойтур дара те кхара? Тахана вай массеран хила езаш йолу коьрташ чохь йолу ойланаш ю уьш. Тахана и хьуьжаре лелаяр, и хьуьжаре берашкахь хӀара чкъор хӀун дина толур дара те вай, аьлла вай еш йолу ойланаш. Цхьана кхаанна иттанна хила езаш яц иза. Вай массара а дакъа лоцуш, вай массара а сагатдан дезаш ду иза. ХӀунда аьлча хӀара хьалакхуьуш долу чкъор галдалахь, вай массарна а дакъа кхочур долуш ду иза. Тахана сайн чохь соьга сайн доьзал гӀиллакхехь кхиало соьга, сайн доьзал соьга догӀу дала ас бахахь, кхана Ӏуьйранна и сан доьзал арабевлча, оцу гӀиллакх доцучу нахаца лела безар ма бу уьш, хӀун дахар хир ду тӀаккха церан, тӀаккха суна чу а ма кхочу иза. Кхана Ӏуьйранна хьо зуда яле волавелча, делахь, гӀиллакх дерг еза вайна, оьзданаш беза вайна, динца берш беза вайна. ЙоӀ маре йолчу хенахь, делахь, нах болу нах беза вайна, гӀиллакх долуш нах беза вайна, вайна безам беза уьш. Амма вай нагахь санна и чкъор вай тодан гӀерташ, вай къахьоьгуш ца хилахь, вайна и чкъор дӀадолуш долу шуна. Вай кегий бераш хьалакхуьуш долу, вай нохчалла эр ду-кх вай цунах. Нохчалла хӀора Дала кхоьллина ду-кх массо а къам, цхьа къам долуш. И къам ду хьуна, цуьнгахь шигахь гӀиллакх далахь, гӀиллакх вай, цуьнгахь долуш долу мотт вай, оцу шина хӀуманах латтош ду хьуна къам. Нагахь санна мотт дӀабаьллехь, гӀиллакх цаьргара дӀадаьллехь, къам ма дац хьуна, название ю хьуна. Тахана вай хьалакхуьуш долу кегий бераш садикехь долу родитель, дас, нанас оцу доьзал царний гӀазкхийн мотт буьйцу цара царний. Бераш ца кхета цара хӀун дуьйцу, и гӀазкхийн мотт ца бийчахь. Цхьаболу да-нана баккха оцу берашна уггар хьалха гӀазкхийн мотт Ӏама бан гӀерташ хуьлуш, хӀунда аьлча цхьана деша бахча, кхин хилча царна атта хир ду, школехь доьшучунна атта хир ду. Амма кхана нохчийн мотт кхано Ӏамор бара оха. Нагахь санна и кхано Ӏамош болу нохчийн мотт муха хир бу хаьий шуна иза? ГӀазкхичо буьйцуш болу нохчийн мотт Ӏамийча муха хуьлу цуьнан акцент? Тахана нохчийн бераш, вай хьалакхуьуш долу бераш, нохчийн элпаш ца дахалуш хьуьжарехь проблема ю-кх вайн. Нохчийн элпаш ца дахалуш цу берашка. ХӀунда аьлча гӀазкхийн мотт бийцина дӀабуьйлабелла бохуш. ХӀокху кегий долу бераш нохчийн мотт ца хаьа царна, я тӀаккха вай гӀиллакх дац оха вай. Ва гӀиллакх ца хилча, я мотт ца хилча, хӀинца тахана кегий болуш болу доьзал вай хьалакхиахь, оцу чкъорах вай нохчалла дӀадолуш ду шуна вай. Динах хӀун дуьйцур ду ца хаьа шуна вай. Вай доьзал вайн тахана массара са а гатдеш вай. Делахь хӀун дина толур дара те вай чкъор аьлла, цунна само еш, нагахь санна шайн цунна хьекъал кхочуш накъостий вай, накъостий беза вайна. Амма массо а нахана вай юьртахь болчун дедай хуьлийла уьш, ненадай хуьлийла уьш, дай хуьлийла уьш, оцу шайн доьзал ийман чохь кхиабар, и доьзал уггар хьалха цунна коьрта чу дилла дезаш дерг, хьекъал чу дилла дезаш долу хӀума цунна эхь бохуш долу хӀума царний довзийта, дин хила деза цаьргахь, гӀиллакх хила деза, уьш мичахь Ӏамор дара те аьлла, цхьаъ дӀахьовсуш хила безаш бу вай доьзал. Нагахь санна ахь хьайн доьзал жима волчу хенахь ахь гӀиллакхехь, гӀиллакх цунна жима волуш ахь Ӏамийнехь, хьо воккха хилча дӀайгбийлар бу хьан цо боху. Хьо жима волчу хенахь, ахь доьзалхо жима волчу хенахь дуьйна дӀа гӀиллакх ахь цунна Ӏамийнехь, воккха хилча цо хьан дӀайгбийлар бу хьуна. Цундела оцу вай доьзална ледарло ца еш, хьуьжаре вай болх беш оцу хьуьжаре аша хьабахкийтаре терра, вай Дала мукъалахь цаьрца болх бийр болуш ду шуна вай. Ледарло ца еш, вайна хьабахкийча вай Дала мукъалахь царна тӀехь болх бан хьовсур ду вайна далучу кепара. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шу массо а шайн куьйга кӀелахь болчеран Ӏу ду шуна ша аьлла. Имам, хьаькам хуьлийла иза, имам хуьлийла иза, муьлхха а коьрте хӀоттийна волуш волу стаг, и шен куьйга кӀел хӀиттийна болчарна юкъахь церан Ӏу ву хьуна иза, хьуна цуьнга, цу наха хьайн куьйга кӀелахь болчарна жоп доьхур долуш ду хьуна. Стаг шен доьзал юкъахь, шен хӀусаман юкъахь, да оцу шен доьзалх жоп доьхур долуш церан Ӏу ву хьуна иза, хьоьга хьайн доьзалх лаьцна жоп доьхур долуш ду хьуна аьлла вай пайхамар. Зуда оцу хӀусамехь йолуш йолу зуда, оцу шен цӀийнан ден хӀусамехь, оцу шена хьаделла долуш долу хӀума, охьадиллина долуш долу цуьнан даьхний, цуьнан доьзал кхабар, цуьнга хьажар, цуьнан Ӏу ю хьуна иза. Оцу хӀусамнениг, оцу цӀийнан дас охьадиллина долуш долу, оцу цӀахь долуш долу хӀуманна жоп доьхур долуш ду хьуна цунна аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн доьзална 7 шо кхаьччахьана дуьйна дӀа ламаз де олуш хилийла шу аьлла вай пайхамар. Оцу доьзало 10 шо кхаьчча цара ламаз ца деш уьш дуьхьал бевллехь, тохий ламаз дайта аша аьлла цара. Цундела и ламазан тӀехь бохуш долчу хӀуманна вай цхьаьлча, 13 шо кхаьчча, хӀинца 15-ра валаза ву и бохуш, 15-ра валар цуьнан цхьа шен доза ду вай. Вай 15 шо вай аларх, шариӀатехь шен цхьа доза, цхьа билгалонаш ю цунна, и билгалонаш ца хиллехь, тӀаккха 15 шо кхаччалц ю цунна и хан. И 15-ра ваьллачу хенахь, АллахӀ Дала шен тӀедиллина долчу шариӀатехь аьлла тӀедиллина фарзаш кхочушдеш хила везаш ву иза. Цундела вай 10 шо кхаьччул тӀаьхьа тохий цунна дайта аша аьлла. Цундела вай доьзал, вай жоьпехь ду шуна, и доьзал кегий болчун дуьйна дӀа вай динехь, динца вай Ӏамабар. Вай пайхамаре дийцина аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أدبوا أولادكم على ثلاثة خصال». Аша шайн доьзал Ӏамабойла аьлла, кхаа хӀуманна тӀехь Ӏамабойла аша аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «حب نبيكم», шайн пайхамар веза Ӏамадойла аша, шолгӀаниг, шайн пайхамара цуьнан доьзал беза Ӏамадойла аша, кхоалгӀаниг аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан дезар Ӏамадойла аша цунна. И Къуръан деша Ӏамадойла аша, и Къуръан дешар дезар Ӏамадойла аша шайн доьзал. Вай хьо динан бахам, шадолу рицкъ хьоьгахь хилча, и шадолу рицкъ, и шадолу бахам оцу хьайн доьзална ахь доьхкинехь аьлла, и шадолу рицкъ и хьайн доьзалхочун тохавалийта гӀерташ, цунна аьтто бан гӀерташ, цунна дика дан гӀерташ, ахь и шадолу рицкъ доьхкинехь, къематдийнахь хьох уьдур ма ву иза. Хьоьгара ахь шегара хӀума дехарна кхоьруш, ахь дуьнен чохь хьан шадолу дуьне шена доьхкина волуш волу хьан доьзалхо хьох уьдур ма ву шегара хӀума дехарна ахь кхоьруш. Амма нагахь санна ахь цунна Къуръан Ӏамадайтахь, и Къуръан дагахь Ӏамийна волуш волу доьзалхо къематдийнахь лоьхур ма ву хьо, бах вай. Къематдийнахь хьо цо лоьхур ма ву, Дала и шен деллачу таж коьртадиллина, шеца хьо ялсамане вига гӀерташ, хьо лоьхур ма ву хьо цо, бах. Цундела и вай доьзал вай кхиабар, и доьзал вай цунна дуьненан хӀуманах вай бахамаш охьабахкарх, вай царна тӀедогӀу пога доьху вай латтийнера аьлла, вай доьзал кхиош дац шуна вай уьш, вай латтам до уьш, амма вай доьзал вайна берш, вай уьш ийманехь кхиабар, уьш динца кхиабар. И АллахӀ Дала вайна и рицкъ ма, вай Ӏилманашца луш ма дац вайна луш долу рицкъ. Мел адам ду вай, хийла высшее образование йолуш, университеташ яхаш, школанаш яхана, тахана бан болх боцуш шорта нах бу вай. ГӀийла бохкуш бу уьш, масала, айдда. Хийла мел адам дойзу вайна, вай юьртахь эр ду вай, школехь цкъа а деш воцуш, цхьа а образование йоцуш, дуьненан рицкъан шорта дуьненан рицкъ а долуш. И АллахӀ Дала и дуьненан рицкъ вайна, вай Ӏилмашка хьаьжжина луш дац шуна уьш, бах. АллахӀ Дала вайна дуьненан рицкъ луш ду шуна, ша хӀокху дуьнен чу долчун дуьйна дӀа, хӀокху стагана хӀоккхул рицкъ дӀаязде аьлла, дӀаяздуьйтуш луш ма ду вай рицкъ. Цундела вай доьзал ийманехь вай уьш кхиабахь, динца вай уьш кхиабахь, и дуьненан рицкъ Дала цунна яздинарг хир долуш ду шуна. Амма нагахь санна вай цунна дин ца Ӏамадахь, дуьненан хӀуманна тӀехь, болх бар тӀехь вай соьпа бохуш, ахча даккха, хӀокху балха ву, хӀара дан хецахь бохуш, оцу дуьненан хӀуманна шен дахар тодан ахь уьш Ӏамабахь, дин тӀехь ледарло еш цо и Ӏамабахь, тӀаккха цунна хир ма дац. И дуьне хир ду цунна, Дала шена яздинчух сов дера ма дац цунна и дуьненан рицкъ, бах, цунна. Амма нагахь санна и дуьненан рицкъ коьрта а ца деш, хьо Далла Ӏибадат дар коьрта а дина, важа дисна шадерш бахьанаш ду хьуна, АллахӀ Дала и рицкъ массарна яздина ду хьуна, вер елахь, дин тӀехь ледар ма хилалахь, вер елахь, ламаз тӀехь ледарло ма елахь. Ахь Далла деш ду хьуна, Дала луш долу хьан рицкъ ду хьуна иза, хьуна яздина долу рицкъ дӀакхочур ду хьуна бохуш, вай оцу кепара вай доьзал кхиабахьара, вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьненан эхарт дохуш хир волчу кху стагана, цунна эхарт хир ма ду, АллахӀ Дала цунна дуьненан рицкъ а лур ма ду, хӀунда аьлча Дала цунна яздина ма ду иза. Цунна дӀакхаьчча бай, и рицкъ, дуьненан рицкъ, и хьалхара дӀайдахь, и дуьненан рицкъ цунна тӀаьхьа уьдур ма ду аьлла, и Дала цунна дӀакхачийна бай, дӀакхалхор ма вацара. Къематдийнахь стаг велчахь, цунна Дала къематдийнахь маьхьшар майданахь цунна Ӏамалш уьйшина, цунна Ӏамалш хьаяхьа хьуна йина йолу дика Ӏамалш аьлча, хьаяхьар ма ю цунна, бах, лаьмнаш санна йоккхий яханаш яхьар ю цу стагана, бах. ДӀахьаьжча цунна шен ял езар яц хьуна цунна, бах. Ша йина Ӏамал ма яцара, эр ду боху цо: «Я АллахӀ, хӀара суна мичара яьлла, хӀара суна ял? ХӀара ас йина Ӏамал ма яц хӀара», аьлла, эр ма ду цо, бах. Дала эр ду, бах, цунна: «Ахь йина йолуш йолу, ахь битина болуш болу хьан доьзало, хьуна дина долуш долу доӀанаш, ахь битина болуш болу дика Ӏамийна болу хьан доьзало йина йолу дика Ӏамалш хьуна цара хьакхаьчна йолуш йолу ял ю хьуна», эр ду, бах. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай ийман чохь болуш, дика а болуш, гӀиллакхехь болуш доьзал Ӏамабар лойла вайна. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай дегнаш хӀордеш, вай хаза ийман чохь болуш, нохчий болуш, гӀиллакхехь болуш, динехь болуш вай доьзал Ӏамийна, вайна вовшийн даккхий дер долуш, Делан дуьхьа вовшийн дезачарех дойла вай.